Listhlaupadeild Skautafélags Akureyrar hefur verið starfandi í allnokkur ár og hafa iðkendur náð mjög góðum árangri nú síðast á Norðurlandamótinu sem framfór í Noregi fyrir skemmstu. Þjálfari stúlknanna Iveta Rætmajarófa sem hefur annast þjálfunina samfellt síðustu 5 ár en hún kom hinga fyrst sem þjálfari fyrir 9 árum. En engin nær árangri án mikilla æfinga. Það rosalega mikil vinna og maður þarf alveg að fórna miklu og til þess að geta æft mikið og lagt mikið á sig. En það þess virði. Segðu mér aðeins þessa vinnu, hvað verðu að æfa lengi? Hvað þú að æfa oft í viku? Við getum alveg svona fyrir keppnir, getum alveg verið kannski að taka upp í 20 æfingar á viku. Og í þessum æfingum þá ístími og upphitanir sem alveg 45 mínútur. Og á æfingunum erum við að stökkva og æfa prógrömmin sem við keppum með. Og bara, já, þetta alveg mikil vinna og mikil á æfingum. Það maður ekki rosalega mikil sjálfsaga. Mjög. Þegar maður virkilega þreyttur og langar helst bara leggjast upp í rúm, þá þarf maður alveg að hafa mikil sjálfsaga til þess að halda sér við efnið og halda áfram að æfa. Pálina, þú varst að fara í fyrsta sinn á Norðurlandamót. Kveðstu fyrir því? Já, á smá, þetta var svona þreika skrítið sem í byrjun, en þetta var svona mjög gaman. Hvað varstu til þess búin að æfa prógramið þitt lengi sem þú dansaðir að núti? Við fáum ný prógram svona eins til tveggjara fresti og ég fekk prógramið mitt núna í sumar eða svona í byrjun sumarsins og ég búin að æfa það bara síðan. Og frá hverjum færiðu prógramið? Þjálfurinn okkar, Ívetu, og dóttir hennar, hún líka að gera prógram. Segðu mér aðeins hana, Ívetu, hún búin að þjálfa ykkur allan tíman? Já, mest allan. Maður reynda með annan þjálfara þegar maður þú veist, í byrjandi hópnum, en svo þegar maður kemst áfram þá hún með okkur. Hún æfir okkur allan núna. Hvað langt sinna þú byrjar að æfa? Eins og 5 ár eitthvað. Þannig að þú ert búin að æfa eiginlega helming æviðina? Já, eiginlega. Og af hverju byrjar að æfa? Stóri systir minn var að æfa og ég langaði bara að prófa líka og byrja bara að æfa. Hefur þetta alltaf verið gaman? Já, svona fyrst þegar ég var að byrja þá var ég ekkert mjög skemmtilegt þegar ég var leikskóla bara. Svo byrjaði aftur þegar ég var í fyrsta bekka eitthvað. Og þú ert ekkert að fara að hætta? Nei, ekki strax sko. Hvað erfiðast að gera á skautum? Það fer bara svolítið eftir hverju styrkleika þínir eru og á hvað erfiðleikast þið ert. Þannig að þetta bara svolítið persónubindi. Hvað finnst þér til þeimis erfiðast að gera og auðveldast að gera? Akkurat núna þá ég að reyna að lenda tölan Axel sem svona erfiðasta stökki sem ég þá að reyna að æfa núna. Já, og þreföld stökk. Og einfaldasta, það svolítið erfitt að segja, það alveg mikið okkur sem maður búin að æfa í langa tíma sem það núna orðið auðvelt. En ég myndi þá bara að segja að væri þá þessi einfaldi tvöldistu, þessi einfaldur axel og tvöld salko og okkur svona. Fyrir mér er þetta bara alveg eins og einhver sko útlenska, en hvað er tvöfaldur axel? Þá sem sagt, við stökkum upp á einu fætinum og í loftinu fyrir við í 2,5 hring. Og svo lendum við á hinum fætinum og þetta verður að vera alveg mjög flókið, sko. Þess að þegar Iveta sagði að nú ætti þú að læra þetta, sem dæmi, hvað þurftirðu þá að fara að gera? Í hverju þurftirðu að fara að pæla þegar þetta kom hjá henni? Man þarf náttúrulega að byrja að geta þetta á gólfi. Það er mjög mikilvægt að vera góður á gólfi líka. Svo bara kemur þetta með tímanum, að bara æfir þetta stíft og svo bara kemur þetta í daginn. Og hvernig líður mann þegar þetta kemur? Það er alveg mjög góð tilfinning þegar mann er loksins að ná þessu sem mann er búin að mjög lengi að gera, sko. Það er mjög góð tilfinning. En er mann ekki búið að mistakast ofsalega oft áður en mann í text? Jú, alveg oft, sérstaklega með tölunan Axel. Ert þú byrjað að gera það? Já, það er mjög gaman, sko. En þú ert búin detta oft, get ég trúa, er það ekki? Já, mjög átt, sko. Þannig að, en það er alltaf hægt að koma hérna inn í skautahöll og sjá ykkur, er hægt að fylgjast með ykkur æfa eða ef maður vil það? Já, við æfum nánast hvernig einsta dag, og hann að það er alltaf bara hægt að fara inn á hérna ssport.is og hægt að kíkja á tímatöfluna ef ykkur vill koma að fylgjast með ykkur. Er ekki voða gaman að hafa áhorfendur?
Jú, það er ofta samt bara sem fóruldrarnir sem að horfa en það kom alveg nokkuð sinnum einhverjir að horfa okkur sko. En viljið ekki fá fleiri með ykkur að skauta? Jú, það. Það mjög gaman sko.